Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче Ҫырансем ятпа фотокурав уҫӑлчӗ. Вӑл Раҫҫейри сӑн ӳкерчӗксен конкурсӗнче палӑрнӑ чи лайӑх ӗҫсемпе паллаштарать. Пурнӑҫри кӑсӑклӑ самантсене тытса чарма пултаракансем пирки Диана Иванова каласа кӑтартать. Экспозицире ҫӗр ытла ӗҫ. Вӗсем пурте фотоӳнерҫӗсен «Берега» конкурсӗнче ҫӗнтерӳҫӗ ята тивӗҫнисем. Пултарулӑх тупӑшӑвне виҫҫӗмӗш ҫул Рязань хулинче Президент гранчӗсен фончӗ пулӑшнипе ирттереҫҫӗ. Унта уйрӑм авторсем мар, ушкӑнсем ӑмӑртаҫҫӗ. Ҫакӑ сӑн ӳкерме юратакансене пӗрлешме, ҫӗршыври чи лайӑх фотоклубсене тупса палӑртма пулӑшать. Конкурса кӑҫал Раҫҫейри 93 ушкӑн хутшӑннӑ. Пурӗ ултипине яхӑн ӗҫ ярса панӑ. Кашни кунӗ фотограф теме пултарать. Анчах та ку куравра эпир пӑхатпӑр та пӗлетпӗр, ӑнланатпӑр. Фото, питӗ вӑйлӑ фотограф, фотоаппарат пулсан та, если чун ӑшра эс пурнӑҫа хӑш ӑш туйӑм витӗр кӑларма пӗлместӗн пулсассӑн, санран нихӑҫан фотограф пулмасть. Мӗншӗн тесессӗн-ҫке-ха фотограф вӑл просто пӑхса ӳкерекен ҫын мар вӗт. Он хӑйӗн ӑшӗ чунӗ урлӑ кӑларать ҫав малтан сюжета, кайран ӑнланса илет, кайран ҫав ҫав вӑхӑта вот саманта пӗрре курса ҫавна ӳкерес пулать-ҫке-ха. Ҫавӑнпа та фотографи фотографи ӗҫӗ вӑл питӗ кӑсӑклӑ, йывӑр япала ман шухӑшпа. Саманта туйма пӗлни уйрӑмах пурнӑҫ эпӗ сана юрататӑп ӗҫсенче лайӑх курӑнать. Ӳкерчӗкри кашни сӑнар йывӑҫ-курӑк хӑй вырӑнӗнче. Питӗ интересно, ҫавӑнта сюжет Челябинск фотографи ӳкернӗскер. Стадионра чупаҫҫӗ виҫ ача. Иккӗшӗ ӳкнӗ йӗреҫҫӗ, тепри кула-кула чупать. Ара, ку сюжетӑна вот, вот курнӑ ӳкернӗ, а тепре ӳкермест ӑна. Ҫавӑн пек саманчӗ. Чӑнах та ҫав енчен ӗнтӗ фотограф ӗҫӗ вӑл питӗ кӑсӑклӑ. И ҫак фотографи куравӗ маншӑн Шупашкарта пурӑнакан ҫынсем валли, пирӗн хӑнасем валли питӗ вӑйлӑ событи. Ҫакна килсе курма, ман шухӑшпа, питӗ лайӑх самант. Экспозицире портрет нумай. Ӗҫ ҫыннисем, ачасемпе ҫамрӑксем, аслӑ ӑрурисем. Шупашкарти фотоӳнерҫӗсен сад пӗрлешӗвӗ «Берега» конкурсра 90 ытла ушкӑн хушшинче вунпиллӗкмӗш вырӑна тивӗҫнӗ. Эдуард Смородиновпа Юрий Сифонов ӗҫӗсене вара уйрӑмах палӑртнӑ. Вӗсем финалистсем пулнӑ. Пултаруллӑ авторсене курава уҫнӑ май чысларӗҫ. Пирӗн музей тӑтӑшах фотографсемпе, фотолюбительсемпе Шупашкарти тата, калӑпӑр, Пӗтӗм Раҫҫей фотографӗсемпе ҫавӑн пек курав йӗркелени мана питӗ савӑнтарать. Паллах ӗнтӗ, кунта Челябинск фотографсем питӗ паллӑ вырӑнта тӑраҫҫӗ. Кунта илтсе вӗсем питӗ вӑйлӑ вӗсен ҫавӑн пек артелӗ. Паллах та, пин кунта Шупашкарти фотографсем те кая юлмаҫҫӗ. Мана ытларах ҫакӑнта килӗшрӗ фотопортретсем. Ытларах анлӑрах каласассӑн кунта тӗрлӗ жанрсем. Ман шутпа кунта ытларах вот ӗлӗкех ӗнтӗ ҫитмӗлмӗш, сакӑрвуннӑмӗш ҫулхи ҫирӗммӗш ӗмӗрти пӗтӗмпех ҫавӑн пек жанрсене аталанса малалла аталанса пыракан пулӑмсем курӑнаҫҫӗ. Куҫса ҫӳрекен курав Шупашкарта авӑн уйӑхӗн вуниккӗмӗшчен пулать. Малалла унпа ытти хулари куракансем паллашма пултарӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Юрий Стефанов.